Tere tulemast meie uude podcasti. Meie külaliseks on täna Kaidi ja teemaks inimeste juhtimine osteopaatia kabinetis või siis ka juhtimine ja osteopaatia. Tere Kaidi! Tere Ragna ja aitäh, et sa mind kutsusid ja sellise vahva teema olid nõus käsitlusse võtma. Miks me just räägime osteopaatiast ja juhtimisest, siis arvestades seda, et ma olen väga suure osa oma töökarjäärist olnud juhtija, nii-öelda inimeste juht. Ja kui ma hakkasin osteopaatiat õppima ja osteopaatiaga tegelesin, siis märkasin tegelikult sellel on nii palju ühist, et nii osteopaatial kui ka juhtimisel. Et ma ei pea siin silmas nagu sellist autoritaarset juhtimist või administratiivset juhtimist, et ikkagi pigem see pehmem pool, mis puudutab inimesi, nende meeleolu ja igapäevaelu ja samamoodi ka sinna juurde kuuluvat tervist. Et see juhtimine on pigem selline suunav pool. Kuidas on juhtimine ja osteopaatia seotud? Nad on tegelikult päris sarnased, et kui me võtame, et keha on terviklik süsteem, kus on siis struktuur ja funktsioon omavahel seotud, siis samamoodi juhtimise puhul on ka ju oluline struktuur, funktsioon, et kui midagi on paigast ära, mingid funktsioonid ei tööta, siis kogu struktuur on samamoodi logisemas, et täiesti üks ühele nii-öelda süsteemne mõtlemine, struktuur ja funktsioon ja need on kõik sarnased, eks? On küll, et süsteemne mõtlemine ka, et kuna keha on tervik, siis see tähendab seda, et kui ühes kohas on valu või ebamugavustunne, siis see puudutab ju kogu keha. Et ka organisatsiooni tasandil, et kui seal on mingid kitsaskohad, siis ei jäta kunagi ka kogu organisatsiooni ennast puudutamata. Et igal juhul on need seosed. Ja igasugune pinge ja tasakaal on samamoodi olulised, et kui tekib ikkagi kuskile pinge sisse, siis on kogu tasakaal häiritud, kas me vaatame osteopaatia kabinetis inimest ja tema keha tasakaalu või vaatame hoopiski organisatsiooni tasandil kogu siis kollektiivi tasakaalu. Ja samamoodi on kuulamine ja tunnetus ka olulised, mis tähendab seda, et juht peab oma inimesi kuulama, ta peab märkama neid meeleolusid ja samamoodi peab ka osteopaat kuulama oma vastuvõtule tulnud inimest ja samamoodi. Nii ongi juhi roll pingeid vabastada, osteopaadi roll eraldi kehas patsiendi pingeid vabastada, eks? Absoluutselt, et selles suhtes on nad väga sarnased, kuigi esmapilgul tundub, et nad on nii erinevad. Et siis juhtimine ja osteopaatia on seotud läbi süsteemse mõtlemise, tasakaalu otsimise, täpselt nii, terviku nägemise. Absoluutselt, keha on meil samamoodi üks tervik. Põhjuste, mitte ainult sümptomite lahendamine ja mis veel võiks olla? Inimeste juhtimise juures on näiteks üks oluline punkt see, et luua psühholoogiline turvalisus. Et juht peab olema inimene, kelle juurde on lihtne tulla ja oma muresid rääkida. Samamoodi on ka osteopaadi kabinetis. Et inimene, kes tuleb vastuvõtule, peab ennast hästi turvaliselt ja vabalt tundma, ta teab, et ta võib kõike rääkida ja see on kõik okei. Usaldus peaks olema. Just nimelt, et see on ka usaldus seal juures. Et kõik nii-öelda ka need varjatud pinged, mis sisemiselt võivad olla, et ka need kenasti lahendatud saavad, et kas jäävad siis ukse taha, jäetakse või siis saab need nii-öelda vastuvõtu käigus kenasti leevendatud. Lahenduse või leevenduse. Ja hästi oluline on ka koostöö seal juures, et kui patsient tuleb kabinetti või siis vastuvõtule tuleb inimene, et kui
tema harjumused ja tema nii-öelda enda elu juhtimine on viinud teda sellisesse seisu, et ta on vajaduse eest tulla osteopaadi juurde, siis igal juhul on vaja meil leida siis ka lahendus, mis toimiks peale seda, kui inimene on osteopaadi kabinetist lahkunud. Et me vaatame üle, kuhu seisu inimene on sattunud, mille tõttu need kehavaevused on tekkinud, millega ta on tulnud osteopaadi juurde. Ja meil on võimalik valida sellisel juhul inimesega, see on ka juhtimise osa, kus me räägime sellest, et see tähelepanu juhtimine, et kui sa teed neid asju, siis su keha tulemus on just selline, nagu on, et tavapäraselt, mis kõige rohkem osteopaatia kabinetis välja paistab, on istuva eluviisiga seotud pinged. Et on vereringe-häired, on lümfisüsteemi häired, on rühihäired, on hingamisraskused, sellega seoses tekivad juba vereringe-häired, lümfisüsteem ei tööta nii hästi, samamoodi on ka see pool, et inimene ei tunne ennast nii hästi, ta väsib kiiremini ja seal on raskused tulevad kehasse. Jah, et seal on päris palju neid sümptomeid ja muidugi, mis kõige rohkem häirib, on valu ja valu on tavaliselt see, millega lõpuks tullakse. Ja siis me vaatamegi üle, et osteopaadina aitan tähelepanu juhtida sellele, et mis on siis konkreetselt neid vaevusi tekitanud ja inimesel on võimalik ka siis valida see teeots, mida mööda ta minema hakkab, et minu jaoks on see ka juhtimine, et me saame minna nii-öelda ristmikule ja inimene saab valida, et kas ta hakkab oma igapäevaharjumustesse muutuseid tooma, et ta näiteks hommikul teeb oma venitusharjutusi, käib päeval jalutamas. Muudab midagi toitumises näiteks. Või siis teeb ka jõuharjutusi, muudab toitumis, läheb õhtul varem magama, et hommikul jätta aega oma võimlemiste jaoks, et tunda oma kehas paremini. Või siis teine teeots on see, et trenni tegemine on raske. Toitumises ka midagi muuta on raske, kõik need asjad, mida ma olen söönud, on nii head, et neid ei raatsi kuskile nii-öelda kõrvale jätta. Ja siis ongi, see on selle inimese valik ja ta valib omale siis valusama keha ja ebamugavama enesetunde, et vahest on ka nii-öelda tähelepanu juhtimine sellele, et kummast halvast sa siis selle oma halva valid, et kas harjumuste muutmine on raske, et sa ületad selle, et sa ikkagi teed seda selle nimel, et terveks saada, või sa valid, et kõik jääb nii, nagu on ja ma käin lihtsalt iga kuu osteopaadi juures. No lõppkokkuvõttes ei juhi ju ainult tulemusi, vaid ka seisundit, aga sa ei saa seisundit juhtida rohkemat kui patsient laseb, tema teeb valikud. Absoluutselt. Meie ei tee valikuid selle juures, et patsient valib oma tee, kui ta seisab ristteel ja tal on raskused. Absoluutselt. Aga mida tähendab sinu jaoks iseenda juhtimine? Iseenda juhtimine. Ma arvan, see iseenda juhtimine, kui ma vaatan ikkagi osteopaadi kabinetis seda, see paistab juba siis, kui inimene uksest sisse astub. Seda on märgata keha hoiakust, meeleolust, kogu see struktuur, milline inimene välja näeb, kuidas ta liigub ja selles suhtes ka, et kõik see keha hoiak, mis seal juures on, et see räägib nii mõndagi inimese kohta. Ja meeleolu, millega saabutakse, kas ta on pidevas rahulolematuses või ta võtab elu nagu see on? Nagu see on. Et selle järgi saad sa juba hinnata, et kas ta teeb valikuid selle järgi, mis temale on hea, või ta teeb valikuid selle järgi, et teiste meele järele olla või mis teistele on hea. Millised kohustused tal on. Ja, et kas ta juhib ise oma elu või ta laseb teistel juhtida. Et pigem see pool.
kuidas ikkagi juhtida inimesi? Kuidas juhtida inimesi? No, ostepaadina. Ostepaadi kabinetis ongi see pool, et ma räägiksin selle poole pealt, et kui tavaliselt inimene tuleb ostepaadi juurde, siis väga tihti on selline olukord, kus inimene on käinud juba mitmete arstide juures ära, tal on vereproovid tehtud, tal on igasugused analüüsid tehtud ja meditsiiniliselt on inimene terveks tunnistatud, et mitte midagi ei ole häda. Aga inimene ei tunne ennast hästi. Ta on väsinud, kuidagi sihuke imelik ebamugavustunne on, rahulolematus ja nii edasi. Ja üldse, et on ka selline tunne, et ei taha nagu üldse midagi teha, et laske mul lihtsalt olla. Ja kui me võtame seda, et kuidas ta sellise tulemuseni jõudnud on, siis mõtleme selle peale, et tegelikult kui võtta inimest, kes on juba nii-öelda aastatuhandeid ja kauemgi olemas olnud, siis ta on ikkagi loodud selleks, et ta liigub looduses, hingab värsket õhku, sööb värsket toitu ja kui seal on mingisugune komponent on paigast ära, nihkes kuidagi, siis see mõjub ka koheselt tervisele. Et meil praegu ju on täiesti selline elu, et me istume hommikul autosse, lähme sõidame tööle, teeme oma korteritööd. Istume toas ja siis istume jälle autosse. Ja siis lähme koju, istume diivani peale, vaatame telekat, teldime omale toidu koju ja ongi nii. Et siis ongi oluline koht, et juhtida inimese tähelepanu sellele, et mida ta igapäevaselt teeb ja mida ta tänu sellele siis ka igapäevaselt saab. Ja tegelikult on ju hästi oluline, et inimesi panna märkama, mida nad tegelikult teevad. Absoluutselt. Märkama, mida nad tegelikult söövad ja kui palju. Seda kindlasti. Ja et nad ise aru saaks, palju nad siis tegelikult õues viibivad. Kas natuke rohkem kui toast autosse ja autost tagasi või kuidas see ikkagi on? Sest minu arust enamus inimesi ei anna endale aru. Ma ju käin õues, ma tean, mis ilm on. Ja, vahest sellest ei piisa ka, et kui akna lahti teed ja korra vaatad välja, et kuidas see ilm on. Ei piisa. Ja siis ma mõtlen, et ma räägin siia juurde veel selle loo ka, et on osad inimesed, kes tulevad ka vastuvõtule, kes on põhimõtteliselt kõike nii-öelda neid soovitusi jälginud, et liiguvad piisavalt, toituvad hästi, magavad hästi, aga ikkagi on mingid valud. Ja siis me jõuame osteopaatiliste testide ka selleni, et inimesel on tööasend olnud natuke vale või on töövahendite paigutus vale olnud. Või liiga pikka aega ühesugune. Ja, või liiga pikka aega ühesugune. Aga juhtimise poole pealt seal juurde, et on inimesega vesteldes oleme jõudnud selleni, et leidnud üles selle koha, kus on tekkinud kehasse pinge. Ja tihtipeale, kui esitada lihtsalt küsimusi, et osteopaat oma kabinetis ja juhtimise pool on ka see, et osteopaat juhib vestlust patsiendiga või siis vastuvõtule tulnud inimesega ja juhib ka siis tähelepanu läbi küsimuste selleni, kus on pinge tekkinud ja tihtipeale märkab inimene ise, et jaa, mul need töövahendid on kuidagi niimoodi natuke nagu selja taga ümber nurga, et iga kord, kui ma neid võtan, et siis ma pean pöörama ja natuke ebamugav on. Aga igapäevasne töö on sellise tempoga, et ei süveneta sellesse. Ei süveneta, ei suudeta muuta seda, isegi kui see juba valu tekitab. Isegi kui valu tekitab, siis seda ei seostata nagu omavahel. Ja lõpptulemus on olnud see, et paigutatakse oma töövahendid ringi. Mul on päris mitmed iluteenindajad, kellel on vajalik seal kas siis võtta oma meigi asju või on vaja võtta siis mingeid pintsette või ja me oleme toonud siis need töövahendid teise kohta. Verbaalselt oleme läbi arutanud, kus nad võiksid olla ja järgmine kord vastuvõtule tulles on rõõm suur, et see on töötanud,
mul on parem olla, ma ei saa enam aru, kuidas ma selle lihtsa asja peale ei tulnud. Ja ei kannata valuaistingute päeva jooksul mitme valuaistingu juures. Absoluutselt. Või siis on need füüsilised liikumised, et on ka mitmed inimesed, kellele ma olen kojuharjutused andnud, lisaks sellele, et ta saab abi osteopaadi kabinetis, et ma olen neid juhendanud selles mõttes, et tähelepanu juhtinud sellele, et kui ta teeks teatuid harjutusi, see annaks enesetundele palju juurde ja tegelikult... Aga miks ta peaks neid harjutusi tegema? See kiirendab paremat enesetunnet. Et kui üks pool on see, et mina osteopaadina teen ta enesetunde osteopaatiliste tehnikatega paremaks, siis mina ei saa muuta seda, kui ta on uksest välja astunud, siis see pool on tema teha. Et me vastutame mõlemad, nii mina osteopaadina 50% kui ka inimene 50%. Kui ta oma rutiini tagasi läheb, midagi ei muuda, siis on keeruline. Et mul on nagu selles mõttes hästi palju toredaid näiteid, et me oleme sükse, kuidas öelda, osteopaadi raviseansside arv on sükene tavapäraselt 3 korrast kuni 5. Ja kui inimene järgib talle antud nõuandeid, kas või hommikused venitusharjutused, siis iga kord, kui ta tuleb, seda on näha. Seda on näha, et ta on tõsiselt püüdnud ise, et ta on kaasa aidanud ja see annab kohe päris kena hoo juurde inimese tervenemisele. Heale enesetundele. Absoluutselt. Ütleme selline täiesti tavaline, et 3. korral, kui patsient tuleb, ükskõik, mis tal olnud on, ta annab teada, et tal on meeleolu paranenud. Ja siis, kui sa tuletad meelde, et miks ta esimene kord tuli, et tal oli mingi valu, siis ta ei mäletagi enam seda. Et inimesel on kuidagi nii loomuomane, et kui ta tunneb ennast hästi, siis ta ei märkagi seda, et mingi nädal või paar tagasi tal näiteks selgu valutas või kael oli pinges, et ta võtab juba seda tervenemist nagu nii iseenesest mõistetavalt. Ja siis on tihtipeale jällegi ka see nii-öelda juhtimise osa, et me juhime tähelepanu. Mäletad, esimene kord, kui sa käisid, millega sa tulid? Sa tulid suure seljavaluga, et me saime sellest jagu. Ja see on kadunud. Lisaks oleme boonuse saanud sellisel kujul, et sul on meeleolu paranenud. Sa oled rõõmsam, sa käid rohkem väljas, sa oled isegi oma sõprade või sõbrannadega rohkem kohtuma hakanud. Aga kus läheb piir inimese juhtimise ja isikliku piiri loomise vahel? Kui me räägime inimese juhtimisest ja isiklikust piirist osteopaatia kabinetis, siis ma tuleksin selle sama näite juurde, mis ma ennem väljendasin, et kui teraapia on lõppenud, siis seal ongi nii-öelda osteopaadi piir, rohkem ta enam ei saa teha, ta on andnud võimaluse inimesele tervenemiseks. Ta on juhtinud tähelepanu sellele, kuidas ta saaks oma igapäeva harjumusi muuta. See on andnud tee otsa ju kätte, aga minema peab ikka patsient ise. Ja see on juba tema enda vastutus. Ja sellega ongi piir loodud, et kui osteopaadi kabineti uks kinni pannakse, siis hakkab inimese enda maailm. Iseseisev töö. Iseseisev töö ja täielik vastutus selle eest. Ja vastutuse poole pealt isegi mulle meeldiks siia juurde tuua ka see nüanss, et kuna ma olen ka kindlustusmaailmaga väga palju kokku puutunud, et iga kindlustuse puhul on ka vajalik see, et inimene lepingusse märgiks ka oma vastutuse suuruse, et kui suures osas on tema, et ta mõistaks seda, et ka mingi vastutus lasub tal endal. Et samamoodi on osteopaatiaga ka, et inimene vastutab täielikult selle eest, mida ta teeb järgnevatel päevadel, et kui osteopaat on soovitanud puhata, vett juua järgmistel paaril päeval, et protsessid kiiremini ja paremini toimiksid, siis on see inimese teha ja valida, kas ta tormab pea ees kohe
kiireid asju lahendama ja või ta annab oma kehale aega ja nii-öelda protsessida. Kuidas harjumused üldse kujunevad ja mis need harjumused on? Ai, see on niisugune ka põnev maailm, et jah, harjumustest peaksime ka rääkima, kui me juba jupp aega oleme siin sellest kõnelenud. Et ma mõtlesin, et ma täitsa vaatan, et kui guugeldada, et mida see harjumus siis endast kujutab. Ja harjumus on tegevus, mis on korduva sooritamise teel muutunud automaatseks või tavapäraseks. Et harjumus pärast käitumist inimesed enamasti enda juures ei märka, siis saab sellega hoida vaimseid ressursse oluliste tegevuste jaoks. Nii et selles suhtes on see isegi natukene oluline ja vajalik asi. Samas selline automaatsus vähendab käitumise paindlikkust ja harjumusliku tegevuse tegemata jätmine on isikule raske ja ebameeldiv. Selle tegemine aga pakub rahuldust. Ükskõik, mis see siis on. Ja mis siis harjumused olemas on? Neid on päris palju. Kas või hakkame söömisharjumustest pihta, et mida sa sööd, millal sa sööd, kui palju sa sööd, kui kiiresti sa sööd. Ja. Et kas sa annad endale aega toidu läbimäälumiseks ja nii-öelda allaneelamiseks enne, kui sa juba järgmise lusika teha. Sa päriselt ka saad aru, kui palju sa sööd, eks? Ja vahest on hea kas või omale nii-öelda, eriti just nendel, kes armastavad selliseid ampsukesi ja vahepalasid, et võib-olla võtta teine kausikene ja panna sinna kõrvale nagu iga kord, kui sa võtad mingi paar kartulikrõpsu või mingit kommi, et sa paned ka kõrval kaussi need kommid ja krõpsud ja vaatad, kui suure taldrikutäie või kausitäie sa õhtuks kokku saad. Jah, palju sa tegelikult oled ära näksinud. Palju sa tegelikult oled päeva jooksul näksinud ja vahest aitab ka tõesti toidu kaalumine, et kas see kogus on nagu optimaalne, mida sa päeva jooksul tarbid. Ma ei kutsu siin oma toiduportsusid vähendama, pigem on see, et süüa tihemine ja vähem. Aga et aru saada, palju sa tegelikult sööd? Ja aru saada ka palju tegelikult ja oluline on ka kindlasti regulaarsus. Et tihtipeale, mis ka ostepaadi juurde inimesi toob, on see ebaregulaarne toitumine. Tihti minnakse kodunt ära ilma söömata ja esimene suurem söömine on siis, kui õhtul koju tullakse. Päev otsa mitte midagi. Ja põhimõtteliselt päev otsa. Või ainult kohvi on ju? Jah, tihtipeale on see kohvi või kontoris olevad mingid näksid, küpsised, mingid pähklid heal juhul. Vahest on ka mõnes kontoris puuvilju pakutakse ja kui kellelgi on sünnipäev, siis saab kringlit-torti ka. Aga tegelikult on organismil vaja ikkagi ka päeva jooksul sellist stabiilset, regulaarset toitumist. Ja tegelikult sooja toitu ka. Ja, ma tulin selle juurde, et tavapärane söömine on siis õhtul ja mis siis tehakse? Tehakse mõne korralik lihapraad, sinna juurde siis võib-olla mingi kartul ka ja mingi niisugune tumisem soust või kaste või heal juhul ka osad teevad salatit. Aga ütleme nii, et kuskil olenevalt inimeselt, et siis peale 5 kuud või isegi 7 söömine on juba selline, kus keha ei jaksa seda enam töödelda, sellepärast, et keha on reguleerunud juba teisele režiimile, et see on ülekoormus ja keha peab sellega toime tulema öösse, see aeg, kui tegelikult keha peaks puhkama oma nii-öelda kõiki organeid ja üksusi taastama ja nii-öelda siis üles laadima, et hommikul oleks jällegi hea ja värske olla. Aga mis erinevus on suunamisel ja juhtimisel? Ostepaadina. Kas sa siis juhid või sa suunad? No ma ütleksin, et ma pigem suunan tähelepanu ja juhtimise pool on nii palju, et kabinetis juhin ma vestlust ja aitan inimesel leida neid võimalusi, nagu ütleme coachides, et millistel tingimustel oleks tal võimalik oma elukvaliteeti parandada. Käime need võimalused läbi ja inimene teeb siis ise oma otsused, kas ta valib selle või ei vali. Sest juhtimise üks roll on see ka, et antakse ülesanne kätte ja pärast kontrollitakse, kas on tehtud. Et ühegi patsiendi juurde mu koju ei lähe vaatama, et kas ta teeb oma hommikused venitused või ja kaua ja kuidas ja mis ta mulle suhu paneb.
aga selles mõttes on küll, et ma näitan tee kätte. Aga mis vahe on juhtimisel ja manipuleerimisel? See on niisugune hästi kaval ja hea küsimus, et tegelikult on see sügavalt erinev asi. Et jah, kui me võtame juhtimise hästi laia mõistet, siis võib mõnikord juhtimine olla ka teatud manipuleerivate võtete kasutamine. Aga mina pean pigem silmas siin seda, et kui manipulatsiooni kasutatakse, siis see on tavaliselt selle juhtija huvides. Aga osteopaadi kabinetis on see nii-öelda juhitava huvides. Aga tegelikult on ju osteopaadi huvides ka see, et patsiendil paremaks läheks. Kas siis ikkagi natuke võiks manipuleerida? Kui siis... Tegelikult ju on meil kõigil huvi, et patsientidel parem oleks. Ja, me manipuleerime küll, aga manuaalselt. Ja. See tähendab osteopaatilisi tehnikaid tehes. Täpselt. Et kaugemale me kindlasti sellega ei lähe. Osteopaadi manipulatsioon on manuaalne. Just. Aga räägi natuke sellest ka, et osad patsiendid jäävad juhtimisest sõltuvusse. Mida siis teha? Ja kas sinul on selliseid kogemusi, et keegi jääb sinu juhtimisest, suunamisest sõltuvusse? Ausalt öelda, mul ei ole selliseid näiteid kuigi palju, mõned üksikud. Ja need ongi peamiselt olnud inimesed, kes ei ole osanud vastutust võtta ise enda elu eest. Et tihtipeale nad käivad ühe terapeudi juures teise juurde. Oota, aga äkki nad ei taha vastutust võtta enda elu eest? Mõnikord on see mugavam. Ja tegelikult on mugavam. On. Aga kui sellest sinu elu paremaks ei muutu, kui see mugavus toob sulle hulga ebameeldivusi, millega sa rahul ei ole. Kui hästi juhitakse, siis on tegelikult päris hea ju. Kui ikka sa leiad endale hea juhi, kes ütleb, mida nüüd teha järgneva kuu ja mida järgneva, siis on täitsa mugav ju tegelikult. Aga püstitame küsimuse, kellele on mugav? Pigem ma vaatan seda poolt selle alt, et see võib mugav olla, aga mingi hetk või mina ebamugavaks selle inimese jaoks muutuda, kui ma küsin järjest ühesuguseid küsimusi ja teen seda võib-olla erineva nurga alt, siis see taipamine ikkagi lõpuks tuleb. Et kui manuaalsed nii-öelda manipuleerimised ei aita, siis kehavaevuste taga on tihtipeale ka nii-öelda psühhosomaatilised teemad, et psüühikaga seotud teemad, et siis on ka psühhosomaatilised protokollid, millega tegeleda ja see tihtipeale avab inimese silmad ja no ma ei tea, ma ei ole kohanud sellist inimest, kes ei tahaks lõpuks ise muutuda, märgates, mida ta tegelikult igapäevaselt teeb ja tema tähelepanu sellele juhtides. Nüüd me hakkame oma otsi kokku võtma, aga viimane küsimus, mis on patsiendi jaoks objektiivne kasu ja mis on subjektiivne kasu? No väga ilus küsimus, et ka selline väga juhtimisliku terminoloogiaga. Et kui me räägime objektiivsest kasust, siis seda võib-olla ei olegi nii lihtne mõõta, sest see peab olema kuidagi mõõdetav, kaardistatav, et me saame mõõta võib-olla siis hoopis seda poolt, et kas inimese vererõhk on paranenud, et on parem või siis, et pulsisagedus on vähenenud, hingamine on sügavamaks ja pikemaks ja rahulikumaks muutunud, et saame võtta enne osteopaadi vastuvõttu ja peale osteopaadi vastuvõttu, et need on mõõdetavad suurused, mida saab sinna alla tuua. Ja
kui oleks olemas selline aparaat, mis mõõdaks inimese valutugevust enne osteopaadi juurde tulekut, siis oleks see ka selline optimaalne kasu, kui me saame pärast mõõta, et kui palju see valu on vähenenud. Ja kui vaadata subjektiivset poolt, siis tegelikult subjektiivse poole pealt on just see inimese olek, mis hästi palju muutub ja meeleolu. Et kui me räägime sellisest subjektiivsest kasust, siis see on kindlasti see tajutav kasu, et inimesel on kergem hingata, tal on kergem liikuda, ta on rõõmsam, ta on empaatiavõimelisem, emotsioonid on selgemalt väljendatud ja palju positiivsemad, kui nad ennem olid. Et ka see on muutus, mis siis, et seda ei ole võimalik numbritesse panna. Et selles suhtes me räägime siin, võrdleme juhtimist ja osteopaatiat, siis samas on ka see pool, et soovime väga ka inimestele südame peale panna, et igapäevased otsused ja harjumused mõjutavad kõiki väga-väga. Ja kui need harjumused ja otsused on viinud tervisemuredeni, siis igal juhul tasub osteopaadi juurde tulla, sest osteopaat on valmis aitama mitmekülgselt. Üks pool on see, et ta aitab valusid vähendada või siis hoopiski valudest vabaneda. Või märgata, kuidas me endale loome neid. Just nimelt, ja sinna juurde käib ka see pool, et aidata märgata, et kuidas need valud igapäevaselt tekivad. Samamoodi aitab ka osteopaat seal juures juhtida seda teekonda, et milliseid valikuid tegema hakata, et kui teelahkmel seista, et mida ma valin, mida ma otsustan ja see ei ole ainult manuaalne teraapia, et see on hästi mitmekülgne ja põhjalik. Et see ei tegele ainult inimese füüsilise kehaga, vaid ka inimese nii-öelda mentaalse ja vaimse poolega. Mida sa lõpetuseks veel ütleks meie kuulajatele, kes tänast podcasti on kuulanud, siis sellisel juhul ma kindlasti, üks pool on see, et soovitan inimestel rohkem osteopaati külastada, sest tihtipeale on tervis see viimane asi, mille peale investeeritakse, kuid osteopaadi juures käimine aitab ennetada ka palju tervisehädasid, nii et isegi kui veel ei ole meditsiinilist diagnoosi, on alati hea osteopaadi juurest läbi käia. Ja teine pool, mida ma kindlasti öelda tahan, on see, et kuna mina olen teinud ise hästi suure kannapöörde oma elus, ma olen muutnud ametit, ma olen muutnud valdkonda, nagu te tänase podcasti käigus väljendatuna aru olete saanud, siis minu meelest on inimene üks väga-väga huvitav olevus. Seda nii anatoomiliselt, bioloogiliselt, psüühiliselt ja nii edasi. Ja kuidas kõik need erinevad tasandid on ühes inimeses seotud, siis kõike seda põnevust saate te siin Kuhjaga õppida Osteopaatia Akadeemias. Nii et sõnum on see, et kõigepealt võite tulla proovima ja vaatama, mis see osteopaadi vastuvõtt üldse on, kui kõhklete. Ja see võib olla ka teie nii-öelda isikliku eneseharimise teekond. Ega sellepärast ei pea ka kohe osteopaadina tööle hakkama, kui oled osteopaadi hariduse saanud, vaid see annab sulle ka väga laia võimaluse mõista kui inimest kui tervikut, mismoodi on inimese sees erinevad seosed ja see on väga-väga põnev maailm. Kindlasti soovitan. Ja mina ütleks siia juurde, et igaüks võiks ise valida omale osteopaadi. Ärge minge selle peale, et keegi soovitas, see on kõige parem. Tegelikult ei ole olemas kõige paremat. On igale ühele
omale sobiv osteopaat. See on kõige parem. Aitäh teile! Aitäh teile!